Jérémie chapitre 15 L'Éternel me dit Quand Moïse et Samuel se présenteraient devant moi mon âme ne serait pas avec ce peuple chasse-le loin de ma face qu'il s'en aille Et alors s'ils te disent où irons-nous tu leur répondras Ainsi parle l'Éternel celui qui est pour la mort à la mort celui qui est pour l'épée à l'épée celui qui est pour la famine à la famine, celui qui est pour la captivité à la captivité. Je vais intervenir contre eux par quatre espèces de fléaux, oracle de l'éternel. L'épée pour tuer, les chiens pour lacérer, les oiseaux du ciel et les bêtes de la terre pour dévorer et détruire. J'en ferai un sujet de terreur pour tous les royaumes de la terre, à cause de Manassé, Fils d'Ézéchias, roi de Judas, de tout ce qu'il a fait dans Jérusalem. En effet, qui t'épargnera, Jérusalem Qui te plaindra Qui se détournera pour demander comment tu vas Tu m'as abandonné, oracle de l'Éternel. Tu es retourné en arrière, mais j'étends ma main sur toi et je te détruis. Je suis là d'avoir du regret. Je les vannes aux portes du pays. Je prive d'enfants, je fais périr mon peuple, qui ne s'est pas détourné de ses voies. Par moi, ces veuves sont plus nombreuses que le sable de la mer. J'amène sur eux, sur la mer du jeune homme, le dévastateur, en plein midi. Je fais soudain tomber sur elle, l'agitation et l'épouvante. Celle qui avait enfanté sept fils est épuisée, elle rend l'âme, son soleil se couche, quand il est encore jour. Elle est couverte de honte, elle en rougit. Ceux qui restent, je les livre à l'épée, devant leurs ennemis, oracle de l'Éternel. Malheur à moi, ma mère, car tu m'as fait naître, homme de contestation et de dispute pour tout le pays. Je n'emprunte ni ne prête, et cependant tous me maudissent. L'Éternel dit Ne t'avais-je pas affranchi pour ton bien N'avais je pas frappé l'ennemi pour toi, autant du malheur et autant de la détresse? Le fer, qu'assera t il le fer du nord et le bronze? Je donne gratuitement au butin tes biens et tes trésors à cause de tous tes péchés sur ton territoire. Je te fais passer avec ton ennemi dans un pays que tu ne connais pas, car le feu de ma colère s'est allumé. Il brûle contre vous. Tu connais tout Ô Éternel, souviens-toi de moi, interviens pour moi, venge-moi de mes persécuteurs, ne m'enlève pas, toi qui es lent à la colère, reconnais que je supporte le déshonneur à cause de toi. Tes paroles se sont trouvées devant moi, et je les ai dévorées. Tes paroles ont fait l'agrément et la joie de mon cœur, car ton nom est invoqué sur moi. Éternel, Dieu des armées, je ne me suis pas assis dans l'intimité des rieurs pour m'y amuser. Sous ta main puissante, je me suis assis solitaire, car tu me remplissais de fureur. Pourquoi ma souffrance est-elle continuelle? Pourquoi ma plaie est-elle incurable? Ne veut-elle pas se guérir? Serais-tu vraiment pour moi comme une source de déception? Comme une eau dont on n'est pas sûr? C'est pourquoi ainsi parle l'Éternel. Si tu reviens à moi, je te ferai revenir à ton poste devant moi. Si tu sépares ce qui est précieux de ce qui est vil, tu seras comme ma bouche. C'est à eux de revenir à toi, mais ce n'est pas à toi de revenir à eux. Je ferai de toi pour ce peuple un mur de bronze fortifié. Ils te feront la guerre, mais ils ne l'emporteront pas sur toi. Car je suis avec toi pour te sauver et te délivrer, oracle de l'Éternel. Je te délivrerai de la main des hommes mauvais, je te libérerai de la main des tyrans.